L'inverno Non so sciare, non so che cazzo fare Io il Capodanno lo festeggio in ospedale Ovunque vada, lucine di Natale Che ci vuoi fare? A me le feste fan cagare Porca puttana al mare stavo così bene D'estate faccio colazione con le pere Di questa nebbia, giuro, ne ho le palle piene Faccio due passi e già nel culo c'ho la neve Babbo Natale io lo mando a fare in culo Quest'anno l'albero piuttosto me lo fumo Da sera in giro non c'è un cazzo di nessuno Mi fa male una palla Ma non fa rima Pazienza